todos! Vamos a jugar. Vamos a hacer Ya, sí, quieto. Vamos a hacer un juego. Vamos a jugar a los animales. Si se... Vamos a jugar. Los animalitos. Los animalitos. Ay, déjame la cámara. Ya. Jueguen. Yo soy Oigan un león. Yo soy un gato. Yo soy un tigre. Yo soy un tigre. Yo soy un tigre. Yo soy un perro. No. Yo soy un oso. Yo soy un león. Yo soy un gato. Yo soy un león. ¡Me disgusto, boca! Ay. ¡Gordo! Me metió el dedo en la nariz. ¡Qué metió! ¡Ay, vaya! ¡Mi vaya el fondo del mar! Dale. Oh, mi pesito. Yo. Ya. Aguanten, hay que hacer algo con él. Ah, sí. Lo que estaban jugando los animales también. Ahora, oigan, yo soy, oigan. Yo soy. Nadie menos que una oveja. Yo soy Déjame controlar. Yo soy un lobo. Yo soy un lobo. Ella. Lobo. Pero yo soy nadie menos. ¿Qué? Un perro. Yo soy un perro de Tsunami. Yo soy un perro de Tsunami, soy yo. Los malos. ¡Auxilio! ¡Rescátennos! ¡Aléjate! ¡Aléjate! ¡Espíritu de Pablo! ¡Aléjate! Hola. Estoy aquí. Eres mi comida. ¡Au! ¡Sal de aquí! Es mi comida. Claro mismo, hay que pelear por ese significante. Yo soy un hermano con monstruo. ¡Pele!